Nɔ ni eho. Nɔ ni eho. Ayɛ wiemɔ ko ni awieɔ akɛ, nɔ ni eho lɛ eho. Nɔ ni eho lɛ eho. Eji anɔkwale, shi moŋ nɔ ni eho lɛ, ekpakpa jio, efɔŋ jio, ehe hiaa jogbaŋŋ yɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ shihilɛ mli. Ejaakɛ nɔ ni eho lɛ, onyɛɔ oleɔ nii kɛjɛɔ mli, okaseɔ nii kɛjɛɔ mli, nɔ ni eho. Kɛji ohiɛ kpa nɔ ni eho nɔ, te efeɔ tɛŋŋ ni shidaa ni sa okɛhaa mɛi ni sa ni oda amɛ shi? Kɛ eji anɔkwale akɛ nɔ ni eho lɛ eho lɛ, te efeɔ tɛŋŋ ni obaanyɛ ofamɔ onaji yɛ nii ni okase yɛ nɔ ni eho nɔ? Ekolɛ nibii ni ofee ni esaaa ni obaafee, shi moŋ ohe lɛ shi ni ona akɛ, enɛ esaaa afeɔ lɛ nɛkɛ, enɛ esa ni afee lɛ nɛkɛ. Kɛji ohiɛ kpa nɔ, te efeɔ tɛŋŋ ni ofamɔ onaji yɛ gbɛ kpakpa nɔ? Nɔ ni eho. Nɔ ni eho, eho. Mi, mikɛɛ akɛ, nɔ ni eho lɛ, ehoko, ejaakɛ eyɛ ni mɛni okɛfamɔ onaji yɛ gbɛ kpakpa nɔ. Ekpakpa jio, efɔŋ jio, esa ni okai, ejaakɛ wɔtsɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi, kɛji ohiɛ kpa nɔ ni eho nɔ, bɛ dani obaahe lɛ oyi akɛ ebaanyɛ efee nɔ kroko aloo nɔ hee yɛ owala shihilɛ mli lɛ, bɛ ebaŋ mli nakai. Ejaakɛ ohiɛ kpa nɔ ni efee eha bo dã, no hewɔ shidaa ni sa ni okɛha lɛ, okɛhaaa lɛ. Nɔ ni eho lɛ, ehoko. Esa ni daa nɛɛ okai nibii ni eho ni okɛfamɔ onaji yɛ gbɛ kpakpa nɔ ni ebaahi eha bo. Tswa ni omanye aba. Bɛ Nuumo Ashitey nɛ, mikɛɛ nɔ ni eho lɛ, ehoko. Esa ni okɛkase nii. Oyi ana.